Hello, good morning, mayam. Howji se mi kanam tum hobo nadri aduna lambi sorok yang hangi gari amata sende ado ai di walking chaloroga hala abane som so ai gumna nuti walking chatlabasu hasangi arum bahandau yadabra walking chatlabasu hasangi arum bahingkalu yadabra walking chatlabasu ai gi bp handau yadabra adagi walking chatlabasu ai gi sugar handau yadabra madugi maram ama yamna sauna lei maram dina ki hasang do nutrition wale Hazen dang toraga nutrition watlagadi madu kana ba mata phangba ngamoy haibadi ai health goal adu phangba ngamoy aikoi gi haksang da tangai phadana sang draba yadraba nutrients hai tare carbohydrates protein fats vitamins minerals fiber water amasung probiotics hairaba nutrients mayam asi aikoi gi haksang da no magi sungsoi soi dana phangan ba haibase aikoi gi ithawni hairaba nutrients mayam sing asi gi maraktagi minerals amasung karam minerals akoi mioi bada darkar oi ba haibadu gi maramda ai samlamna khara thamjarake Darkar laiba maru aiba mineral singdi calcium, iodine, chromium, selenium, iron, magnesium, potassium, zinc. Ahan bagi calcium gi maru aiba kana bapiri basi aikoida saru phanba amadi ya phanba. Calcium watlabadi akoina saru pathaba nadagi saru gi mapangal hantarakpana maram oiraga aikoida khwang naba ngaksamari numaitaba khong khutsi tharakpa dumba yaraktaba hariba mayam si thohan bayai aduna aikoina calcium yawba chindak sing nomagi oina sungsoi soidan sana ba honagadabani sahi yamakpagi matungina calcium gi sangsu hengatna chaba dangai phade mathangda iodine na aikoi gi mioi bagi thyroid hormone puthokpada mating pangi adagi iodine na koi punung gi angang brain development da mating pangi masina goiter hypothyroidism cretinism hairiba laina sing asidagi ngakthokpa ngami iodine hairiba mineral asisu sang naina sagadabani pregnant women amasung breastfeeding women singdi sang khara hena sagadabani mathangda chromium na akogi insulin sensitivity hengalanduna blood sugar level hanthali weight loss obda mateng pange ai sawa yana option ba yana sakam thakan bami obesity or bami jingi sawa option bami sang handan doini aduga metabolism hengalan doini chromium na akogi bad cholesterol handan ba amadi good cholesterol hengalan bada mateng pangi mathangda selenium hariba mineral ase antioxidant oiba maramna free radical singna cell sing manghal lakadabadagi ngakthokpa ngamgadoribani selenium hariba minerals asina aikogi immune system mathau phatana to hondoini studies kharana de hairi madudi selenium hariba minerals asina cancer makhal khudimak nahandabada mateng bangi amadi mioi bana hal oralaga wakan sondarak kok sondarak pa gyan ma toirakpa kok toirakpa do ngakthokpa mateng bangi mathangda iron hariba minerals asina mioi bagi inungsit sengalli amadi aikogi cell singda energy yamna piba maramna hakchang kangkhat halli iron na immune system da support toxin bana maram oiraga laina kaya ngakthokpa ngami amadi aikogi brain function yamna phagat halli i watpagi laina amadi hakchang yamna sokthaganba matam chuppada tumninglaga da laibasing iron watpa oiramba yaiko mathangda magnesium hariba minerals asina aikogi muscle sing pathahan bada mateng pangi aikogi singli nauri singi transmission tawboda mateng pangi aikogi saru singi machinja chupsinnaba honabada magnesium na mateng pangi amadi heart ki rhythm amasung blood pressure changna heli maaksu cell singda energy pi bana maram oiraga aikogi hakchang kangkhat ali hakchang yamna chokthaba kusirai kaba hingtumba yadaba anxiety na chingba asidagi ngakthokpada mateng pangi mathangda potassium haiba mineral asina aikogi heart bu hanbada mateng pangi masina blood pressure hantahali muscle sing amasung nerve sing magi mathau ningkina tawhanbada mateng pangi amadi hakchang gi fluid balance tawdana thambada mateng pangi potassium sang naina charbadi aikogi overall health hanbada mateng pangi ko aroi bada zinc haiba mineral asina immune system phagat halle laina kaya sanghande asokpa ama oisinba natraga phagalakpada zinc haibasi darkar oi protein synthesis amasung cell growth tawna bahona bada zinc yaudaba yade zinc watlabadi chawgan thiba immune shonba samkenba skin gi problem kaya ama lakpa yai aina ngasi panjariba mineral sing asi aikoi mioi hakchang da tangai mo padana sungsoi soidana sadaba yadaba minerals ngatani aduna taba matamda hariba mineral sing asi yawba chindak sabiyu adoiba taragati adomgi punsi nada yektana tinjang kaijang dana hingba ngamgani